Wamkela amasiko nezithethe zakokwenu. Kwasuka-sukela ngantsomi. Kwasuka-sukela ngantsomi. Kwathi kudala-dala kwakukho intombazana yomXhosa. Kwakufuneke ukuba yongenelela isiko lentonjane. Yathi isahleli emkhusaneni. Babemyalile ke abazali bakhe ukuba angalinge aphume emkhusaneni angakagqibi. Kwathi kusenjalo kwafika iitshomi zakhe. Yhu, Tommy, masike sihambe namhlanje siya kudada. Kutheni waloko uhleli apha? Na umama mna uthe ndingaze ndilinge ndiphume akha ndingakagqibi isiko lam. Bamncenga bade bahamba. Bafika emlanjeni baqubha becula. Kwathi kusenjalo kwavela inyoka enkulu. Wabe enile, wazisola, yathi inyoka, wonile. Kwaveske ubuso bakhe babambi, kwajika kwaba njengenyoka. Wathi esiyendlini kokwabo bamgxotha bayomhlalisa kwenye ilali. Wahamba wayohlala kuloo lali, wayehleli ekhala oko, ndonile, ukuba bendingayenzanga le nto, ngabe ngoku ndiligqibile usuku lam, futhi ndiyatshata. Kwathi kusenjalo kwaveske kwana ubisi olumnandi oluthi ungalitya nomphokoqo. Lana ubisi lamchithela, wabamhle, wafana njengam, wahamba wayokugqiba isiko lakhe enkosi.